Mālō muʻa e laumālie pea mo e lelei ʻa e Tonga kotoa. Tapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki pea mo haʻa matāpule. Tapu ki he ongo tangata faifekau, ʻumaʻā haʻa fakaʻalunga ʻo Tonga. Ko e sola mo e vūlangi ʻoku ta kaungā kau he paenga ni. Kae tuku muʻa ke u puke e faingamālie ko eni ke u fakafofongaʻi atu e talitali lelei, e talitali loto māfana ki he laumālie kotoa pē ʻoku ke kau mai he houa ni, ke ta kaungā ʻinasi hono vahevahe ʻa e folofola ʻa e ʻEiki. ʻOua muʻa naʻa ke lau ko haʻo taimi mole, ko e taimi eni ke ta feohi, ke ta toe ako, ke ta toe ʻilo loloto ange ki he folofola ʻa e ʻEiki. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku ou fiefia ke u talitali lelei e laumālie hono kotoa pē. Kae ke u fie tukuange e faingamālie ko eni ʻa e ngaahi talitali lelei pea mo e talitali loto māfana ki he ongo tamaioʻeiki he houa ni. Tangataʻeiki faifekau, Siaosi Kei, ʻumaʻā e Toketā Sunia Fukofuka. Pea ʻoku ou fiefia he houa ni ke u talitali ʻaki moua ʻi he fakahaohaofi e taimi, ʻe lava ke tau kaungā kau fakataha ʻi he houa ni, ʻi he vahevahe ʻo e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. Ko e lotu ia pea mo e fakaʻamu, ʻe vaka mai e Laumālie ʻo e ʻEiki, hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kimoua, ʻi he vahevahe pea mo e fakaloloto ʻo e folofola, ʻe tau ʻinasi he houa ni, ke ke ngata heʻetau ʻilo, ʻetau mahino, kae pātoloaki ʻetau moʻui pea mei taimi, ke tau teuteu atu ki he hāʻele ʻangaua mai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kimuʻa pē muʻa ke tau hoko atu ki heʻetau lēsoni, ʻoku ʻoatu ʻa e fakaafe ki he tangataʻeiki faifekau, ke ke kātaki fakamolemole, Siaosi Kei, ʻo taki muʻa mai he lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi pea mo ʻAloʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻAmanaki ke mau lea pea mau talanoa ki hoʻo folofola ka ʻoku mau ongoʻi ko e kakai angahala kimautolu, mau tōnounou he meʻa kotoa. Ka mau fakafetaʻi pē mo fakamālō koeʻuhi ko hoʻo ʻomi e faingamālie ke mau lava pē ʻo kei talanoa mo kei vahevahe ʻa hoʻo folofola, he ko hoʻo fakaʻamu pē ia kiate kimautolu, neongo ʻemau tō ki he moana ʻo e angahala ʻi he māmani ko eni. Fakapotoa ʻEiki homau loto mo homau ʻatamai, ʻamanaki ke mau vahevahe e folofola, pea ke folofola ʻiate kimautolu, ke hoko ʻa hoʻo lēsoni pea mo e folofola te mau talanoa ki ai mo vahevahe, ko e tāpuaki ia ki he kau fanongo kotoa ʻo e efiafi ni, kae pehē foki kiate kimautolu hono kotoa. Ko ʻemau lotu ia, Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, tangataʻeiki faifekau, ʻi he lotu lelei kuo fai ka ko hono kamataʻia ʻo e ako lēsoni ʻo e houa ko eni. Ngaahi lēsoni ko eni kuo tau situʻa pea mei ai, ko e lēsoni ʻaki eni hono fitu, ka ko e lēsoni ko eni kuo tau situʻa pea mei ai. ʻOmi pē muʻa ha kiʻi tānaki, fakamanatu ko e hā ha konga ʻo e lēsoni, ko e hā kupu pē ʻo e lēsoni kuo tau situʻa pea mei ai, ʻoku mahuʻingaʻia ai haʻo moʻui, ke hoko pē ko ha akoʻanga kiate kitautolu ʻi he houa ni. Kātaki pē Sunia ʻo kamata mai, pea fakaʻosi mai ai tangataʻeiki faifekau. Mālō. Fakamālō lahi atu Melino ʻa e talitali māfana ʻo kitautolu ʻi he houa ko eni. Pea kimuʻa pē ke hoko atu, ʻoku ou kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e lotu, ʻa tā mo ko e faingamālie ko eni ke fai ha talanoa ki he fakamanatu ki he ngaahi lēsoni kuo tau situʻa mei ai. Kimuʻa pē ke hoko atu, ʻoku ou fiefia lahi kau fakataha mo kimoua, ki he faifekau, Siaosi Kei, kae ʻumaʻā ko e Melino Tonga, ʻa ko e luelue ʻaki eni taʻu ʻe fā ʻa e ako lēsoni ʻi he ope, mahalo ko ʻetau toki fai fatongia fakataha eni, pea ʻoku māfana mavahe ai ʻa e moʻui he houa ni. Ko e lēsoni ko ē uike kuo ʻosi, mālie ka tae lēsoni uike kuo ʻosi. Pea ko e talanoa ʻoku nau mālieʻia he naʻe lave ki ai e lēsoni, ʻa e talanoa ko e fili ʻa Lote. Toʻo e talanoa ko eni mei he tohi ʻa Sēnesi vahe 13, te u lau atu pē ha ngaahi konga pē veesi. Sēnesi vahe 13, pea mo e veesi hono 10. Pea naʻe sio hake ʻa Lote, ʻo vakai ia ki he fonua tokalelei kotoa pē ʻo Soatani, kuo lahi ʻa e vai ʻi he potu kotoa pē ʻi he ʻEiki fakaʻauha ʻe Sihova ʻa Sōtoma mo Komola, naʻe hangē ia ko e ngoue ʻa Sihova. ʻOku mahuʻingaʻia e foʻi lea ko eni ko e sio hake. Naʻe sio hake ʻa Lote. Naʻe ʻange ki ai ʻe ʻEpalame ʻa e faingamālie ke fuofua fili ia. Pea sio hake ʻa Lote ʻo fili. Pea fili ʻe Lote ʻa Sōtoma mo Komola. Ko e fakalaka hifo mei ai ki he veesi 14 mo e 15. Naʻe ʻikai ke sio hake ʻa ʻEpalame ia. Naʻe toki folofola e ʻOtua ia kia ʻEpalame. Pea te u lau pē veesi. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia ʻEpalame, hili ʻa e māvae ʻa Lote meiate ia, tangaki hake eni ho mata, pea ke sio mei he potu ʻoku ke ʻi ai. Ko e faingamālie, ko e meʻa kākā e faingamālie. Meʻa kākā e faingamālie. Pea ʻikai ke u toe talanoa ko hono practical, ʻosi mahino pē. ʻOku lahi e taimi ʻoku tau tulimui he faingamālie, ko e ʻuhinga ko ʻetau sio hangē ʻatā pē, ko e ngoue eni ʻa Sihova, ʻa e faingamālie ko eni. ʻOku ou kole atu pē ke tuku pē muʻa kia Sihova, ke ne toki fakahā kia koe ʻene ngoue. Tala ʻe Sihova kia ʻEpalame. ʻEpalame, sio hake. ʻIkai ke ngata pē sio hake, sio, pea ke mamata. Sio ki tokelau, sio ki tonga, sio ki hahake, sio ki hihifo. Meʻa pē ʻoku ke sio ki ai, meʻa ia ʻaʻau. Ko e faingamālie ʻa ē ʻoku sio ki ai, perspective ʻa e tangata, ʻoku ngata pē sio ʻa e tangata. Ko e perspective ko ē ʻoku haʻu meia Sihova. Ko Sihova ʻoku ne ʻiloʻi. Kapau te ke muimui ai, ʻe monūʻia ai ʻa e fili kotoa pē ʻoku te fai. Mālō, hoko atu ki he faifekau. Mālō. Ko e fakamālō atu ki he faingamālie ko eni. ʻOku ou nofo pea u fakakaukau ki he lēsoni ko eni kuo hili. ʻOku fakaofo maʻu pē ʻOtua, pea mo ʻene sīpinga, mo ʻene fokotuʻutuʻu. ʻE lava ke tau sio he kakai, ʻoku hangē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki, ka ʻoku ʻi ai pē ʻamanaki. Pea hanga he lēsoni ʻo fakamanatu kia tautolu hangē ko ia kuo lave ki ai ʻa e tokoua ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, ka ʻoku ʻi ai ʻetau fili. Ko ʻetau fili ke fokotuʻu koloa ki he māmani ko eni pea mo ʻetau ngaahi ongoongo, pe te tau hanga ʻo fili ke tau fokotuʻu e koloa ki hēvani. Pea neongo ʻa e maama motuʻa, pea mo e fakakaukau ʻa e loto e tangata kotoa pē, ʻo fakatatau ki he Sēnesi vahe 6, angahala pē. ʻIkai te ʻi ai ha meʻa ia ʻe te fakakaukau ki ai e faʻahinga e tangata. Ko ʻenau fakakaukau ʻanautolu, pe ko ʻenau focus, nofo pē he māmani mo e mālie ʻo e māmani, pea mo ʻenau ngaahi fiemaʻu. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua naʻa ne ʻilo ha tangata ko Noa. ʻA e tangata ko eni, ʻoku ne hanga ʻo akoʻi kia tautolu. ʻOku tau nofo ʻi ha māmani, ʻoku tau hangē tautolu ha kau muli. He ko ʻetau meʻa ko ē ʻoku tau ō holo mo ia, ʻoku fakaangaʻi, ē? Pea ʻoku hangē ʻoku tau ngali hā, ngali vale he taimi lahi. Ka ʻoku tala mai he talanoa ʻa Noa. Kapau te tau fili pē tautolu ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea mo hono nāunau. Neongo ʻetau hā ngali vale, ka ʻe fakatokangaʻi pē he ʻOtua kitautolu. Pea te ne kei ui pē kitautolu, ko e ʻuhinga he ʻoku tuku ʻetau moʻui ai. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ko e konga pē ia e lēsoni ʻoku ou loto ke fakamanatu ʻi he kosi. Mālō. Mālō atu ongo tangata, pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha lave ki he fakakaukau kuo mou ʻomi, kuo maau pea mahino lelei ʻa e fakakaukau. Ka tau hoko atu pē muʻa ki he lēsoni ko ia ʻo e uike ni, lēsoni foki eni hono fitu ʻo e uike ni, pea ko hono kaveinga ʻoku pehē, fai pehē ki he siʻi taha ʻo kinautolu ni. Faʻa lave ki ai ʻa e faifekau Pelikani ʻEsau, ko e anga ʻetau ako ko ē e lēsoni, ʻoku tau ʻalu pē mei he sitepu ki he sitepu. Pea ʻi he uike kotoa pē ʻetau ʻunu mei he sitepu ko ia, ʻoku toe maama ange ʻetau fakakaukau, pea ʻoku toe foʻou ange mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻomi ki hotau ʻatamai, ke tau feohi pea mo ʻetau feohi pea mo e ʻEiki ʻi he vahaʻa taimi ko eni. Veesi tefito ko ia ʻo e lēsoni, veesi tefito ʻo e lēsoni, tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 25 pea mo hono veesi 34 ʻoku pehē, pea naʻe toki pehē ʻe he tuʻi kiate kinautolu ʻi hono nima toʻomataʻu, haʻu ʻa kimoutolu kuo monūʻia ʻi heʻeku Tamai, ʻo maʻu ʻa e puleʻanga kuo teuteu maʻamoutolu talu mei he kamataʻanga ʻo māmani. Kapau te ko e veesi mālie eni, pea kapau te ke fakakaukau ki ai, veesi mālie ʻaupito. Anga ko hono talanoa he vahe ko ē he tohi ʻa Mātiu. Ka ko ʻene aʻu mai konga ko eni ʻoku talanoa ia ko ē ki he ʻaho ʻo e fakamaau. Talamai ko e ʻaho e fakamaau ʻe vaheʻi ʻa e kakai ki he kakai ʻe toko ua. ʻE taha ki he toʻomataʻu, pea taha ki he toʻohema. ʻO maʻu ai, ʻo haʻu ai e veesi ko ē ʻa ē ʻoku tefito ai ko ē ʻetau lēsoni ko ē ʻi he uike ni. Pea tau pehē ko e hangē eni hano fakapaleʻi ʻo e niʻihi ko ia ko ē naʻa nau ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu, pe ko e fai fakatātā ko ē ʻa e vahe. Ko e anga ko ē hono vaheʻi ʻe he tauhi sipi ʻene fanga sipi. Ko e taha ko e sipi, pea ko e taha ko e kosi. Pea ko e sipi naʻe ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu. Pea kapau te ke toki laulau hifo e veesi, hoko hifo ʻi he konga ko ē ʻo e veesi, ʻo aʻu hifo ki he veesi hono 40, veesi 40 ko ē ʻa e veesi te u kiʻi lau ia atu pē. Veesi 40, Mātiu 25 pea mo e veesi 40 ʻoku pehē, pea ʻe lea ʻa e Tuʻi ʻo pehē ange kiate kinautolu, ko ʻeku tala moʻoni atu kiate kimoutolu, ko e meʻa ʻi hoʻomou fai ia ki ha taha ʻoku kihiʻi siʻi hifo ʻi hoku kāinga ni, ko hoʻomou fai ia kiate au. Talanoa ko ē lēsoni ko ē ko ē uike ni, kamata ke ʻeke he kau māʻoniʻoni, he naʻe fakamatala he tangata heni, naʻa ku fiekaia, naʻa mou fafanga au. Naʻa ku fieinua, naʻa mou fakainu au. Pea fakatali he kau māʻoniʻoni, ʻi he taimi fē ia, pea naʻe ʻi fē ia? Pea ko e tali eni ʻa Sīsū, pea ko ʻene tali eni ʻa e fai he veesi hono 40. Ko hoʻo fai ki he niʻihi siʻi hifo, ko hoʻo fai ia kiate au. Pea ko e kaveinga ʻetau lēsoni, ʻoku ou tui ʻe hanga he ongo tangata ʻo fakaloloto ʻetau ʻilo, ʻi heʻetau ʻunu atu ko ia ki he lēsoni. Ka tau hoko atu muʻa ki he ʻaho ʻuluaki ʻo e lēsoni. Kaveinga ʻaho ʻuluaki ʻo e lēsoni ʻoku pehē, ko e moʻui mo e ngāue fakalotu ʻa Sīsū. Kātaki pē muʻa Sunia, ka ke talanoa mai ange ki he fakamatalaʻi ʻe Sīsū ʻa e ngāue ʻa e Mīsaia pea mo hono mahuʻinga. Fakamālō lahi atu ʻe Melino ʻa e talateu mahuʻinga ke fai. Faʻaʻuma pē ko e ʻaho ko ia, ʻoku ʻikai ke tau kau he kosi, ka tau hangē ko e fakatātā ʻa e faifekau, tau kau mai he sipi he ʻaho. Tohi ko ē ʻa Luke vahe 4, veesi 16, 22 ki he veesi 19. Tuku pē muʻa ke u lau atu e ngaahi veesi. Pea haʻu ia ki Nāsaleti, ʻa ia naʻe tupu ai ia. Pea hū ia ki he falelotu ʻi he ʻaho Sāpate ʻo hangē ko ʻene faʻa fai, pea tuʻu hake ke lau tohi. Pea naʻe ʻatu kiate ia ʻa e tohi ʻa e palōfita ko ʻĪsaia, pea ʻi heʻene folahi ʻa e tohi naʻa ne ʻilo ʻa e potu kuo tohi ai ʻo pehē, ʻOku ʻiate au ʻa e Laumālie ʻo Sihova, koeʻuhi kuo ne fakanofo au ke u malangaʻaki ʻa e ongoongolelei ki he masiva. Kuo ne fekau au ke fakamoʻui ʻa e loto mafisi, ke malangaʻaki ʻa e huhuʻi ki he kau pōpula, mo fakaʻā ʻa e kui ke vete ange ʻa kinautolu kuo lavea, ke malangaʻaki ʻa e taʻu lelei ʻo Sihova. Naʻe mahuʻinga ʻa e lau ʻe Sīsū ʻa e potu folofola ni ke fakatonutonu ʻa e maʻuhala ʻa e kakai Siu. ʻI he kuonga ko ē ʻo Kalaisi, naʻe pule fakaaoao e puleʻanga Loma. Pea naʻe nofo e kau Siu pea mo e faʻahinga fakakaukau ko ʻenau tatali pē ke fai mo aʻu mai e Mīsaia, ka ne fai mo hanga ʻo taufaleʻi ʻa e puleʻanga Loma, tulou atu, mo fakatauʻatāinaʻi kinautolu. Ko hono fakalea ʻe taha, ko e taimi ko ē naʻe fai ai ʻenau lau ʻīkite, pe ko ʻenau lau folofola ki he Mīsaia, naʻa nau toʻo pē ʻa e konga ʻoku nau manako ki ai. Pea liʻaki ʻa e konga ko ē, ʻa ē ko ē ʻoku ʻikai ke nau fie sio ki ai. Tā neʻineʻi he taimi naʻe fanauʻi mai ai ʻa e ʻEiki. Naʻe ʻikai ke fekumi e kakai Siu ia ki he fetuʻu naʻe hā mei langi. Naʻe ʻikai ke nau kumi nautolu ki ai. Ko e kakai ia mei he hahake. Kakai mei hahake. Ko e toko tolu, the Magi. Ko e kakai ia mei hahake naʻa nau haʻu ʻo kumi. He ko nautolu ia naʻa nau lau lelei ʻa e kikite. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai e fakatokanga heni ia ʻoku tō mai kia tautolu. Ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ko ē ki he lau ko ē folofola, ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻa tautolu ʻoku tau lau pē ʻa e ngaahi konga ʻoku tō lelei kiate tautolu. ʻOku ʻi ai e ngaahi konga ʻa e folofola ʻoku ʻikai ke tō lelei kia tautolu, pea tau kiʻi afeafe, pe te tau saisaiti mei he kongokonga ko ē ʻa e folofola. Te u fakatātā, pē fakatātā mahino. Tokolahi ʻa tautolu, ko e taimi tau lau ai e fekau 10, 1, 2, 3, pea tau hiki mei he 4, 5 ki he 10. Ka tau liʻaki e fā ʻo e fekau. Manatu ki he Sāpate, ke tauhi ke māʻoniʻoni. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻia tautolu, ko ʻetau lau ko ē ʻa e fekau pea tau lea ʻi he folofola. ʻOku ʻikai ke tau talanoa tautolu ki he fitu ʻo e fekau. ʻOua naʻa ke tonu, he ʻoku tau lavelavea ai. ʻOku pehē ʻe he ʻaposetolo ko Paula, 1 Tīmote vahe 4 veesi 1 mo e 2, lea ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ke lea ʻaki in season and out of season. Lea ʻaki tatau ai pē pe ʻoku ke lavelavea pe ʻikai. Lea ʻaki folofola ʻa e ʻOtua. Lea ʻaki e moʻoni ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe filifili pe unuhi pē ngaahi meʻa ʻa ē ko ē ʻoku tō lelei kia koe, pe tō lelei ki he kāinga ʻoku ke lea ki ai. Ka ke lea ʻaki ʻa e kakato ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e fakatokanga fakaʻosi, naʻe fuofua hifo mai ko ē ʻa Sīsū, naʻe ʻikai ke maau ki ai hono kakai, ʻa e kakai ʻa ʻIsileli. ʻOku tau tatali atu ki he hāʻeleʻanga ua mai ʻa e ʻEiki. ʻOua naʻa ke fuʻu maʻuloto e kikite ki he tuʻunga ʻoku ke pehē ʻoku totonu ke hoko ē, pea hoko ē, pea hoko ē, pea toki pehē, pea toki foki mai e ʻEiki. Taʻane. Manatuʻi maʻu pē ʻa e talanoa kimuʻa, ʻa e talanoa naʻe haʻu mei ai ʻa e veesi tefito. Mātiu vahe 25, ʻa e talanoa ki he kau tāupoʻou poto mo e kau tāupoʻou vale, naʻa nau mohe kātoa. ʻOua naʻa ngalo ia ʻia koe pea mo au. Lau e folofola ʻa e ʻEiki. Lau kakato ʻene folofola, ka ke maʻu e momona mo e lelei ʻa e fakaʻamu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tataki koe ai. Mālō lahi, Melino. Mālō ʻaupito Sunia. Mahino ʻaupito pea fefeka ʻa e pōpoaki hono talanoaʻi mai. Kātaki muʻa tangataʻeiki faifekau, ke talanoa mai ange ki he lotu ʻoku moʻoni kia Sihova. Mālō ʻaupito Melino, ko e konga mahuʻinga eni ne lave ki ai Sunia. Ka ko e konga ko eni ʻoku tau hoko ki ai, ʻe heʻikai toe lava ha saisaiti ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē he konga ko eni ia, ʻoku ʻikai ke talanoa ia ki he lau ko ē ʻo e tohi. Pe ko ʻetau kumi ko ē ʻe tautolu e meʻa ʻoku tau saiʻia ke tau fanongo ki ai. Ko e lotu moʻoni ia, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ki he prayer, pe ko ʻetau lotu ko eni ʻo hū ki he ʻEiki. ʻOku ʻuhinga ia ki he taimi ko ē ʻoku fakasino ai ʻoku ngāueʻi ai ʻa e meʻa ko ē ʻoku tau tui ki ai. Pe ko hono fakasino ko ē ʻo e word, pe ko e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku hā ia ʻi he tali ko ē ʻa Sīsū ko ē ʻia Mātiu vahe 11, veesi 1 ki he 6. Fekau ʻe Sione Papitaiso ʻene kau ākonga ke nau ō mai ʻo ʻeke kia Sīsū. Sīsū, ke ʻeke kiate ia, ko koe koā e tokotaha ke mau fakakaukau ki ai mo mau expect, ʻa ia ko ē ʻoku mau tatali ki ai, pe te mau tali mautolu ki ha taha kehe? Tā ko e tali ko ē ʻa Sīsū, naʻe ʻikai ke ne tali ʻaki ha lea, ka ne talaange ki he kau tangata, mou ō pē ʻo fakahoko kia Sione ʻa e meʻa ko ē ʻoku mou mamata ki ai. ʻOku ʻā e kui, ē? ʻOku moʻui ʻa e mahaki. Pea meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai lava ko ē he tangata ʻo fai, ʻoku hoko ia. ʻA ia ko hono fakakakato ia ki he kikite ko ena naʻe lave ki ai ʻa Sunia kia ʻĪsaia, ʻa e taumuʻa e hoko mai ʻa Sīsū. Ē? Pea toki hanga leva ʻe Sēmisi ʻo toe fakakakano mai pea mo tānaki mai ki he lau ko eni, ʻa ia ʻoku ʻasi he veesi 27 ʻo e vahe 1 ʻo Sēmisi, ko e lotu māʻoniʻoni mo taʻe hano mele ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ko e Tamai, ko eni ia, ke ʻaʻahi ki he ngaahi tamai mate, mo e kau fefine kuo mate, mo honau ngaahi ʻunoho, mo honau ʻunoho, mate honau ʻunoho, fakamolemole, ʻi heʻenau mamahi. Pea ʻikai ngata ai ke fakaʻehiʻehi ia mei he māmani ke taʻe hano mele. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻi ai e foʻi ngāue ke fai, ʻoku ʻikai ko ʻetau saisaiti holo he lautohi. Kapau he ʻikai ke fakahoko e foʻi ngāue ko ē ʻoku tau lau ʻe tautolu hangē ko eni. ʻOku ʻi ai e foʻi ngāue māʻoniʻoni ia, pea ko e lotu moʻoni ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola ia. Ko e lotu moʻoni ia, ko ʻete ʻalu ʻo fakahoko. ʻA ia ʻoku talanoa pē ki ai ʻa Sēmisi, ʻoku ʻikai ko e talanoa pē mo lau e tohi, but the doer of the words. Nautolu ko ē ʻoku nau fai ki ai. Pea naʻe lea pē ki ai ʻa Sīsū ʻia Mātiu vahe 5, ne pehē, kapau te mou fanongo, pea fai ki he meʻa ko eni ko ē ʻoku ou hanga ʻo fakahoko atu, te u fakatatau kimoutolu ki he ongo tangata langa fale. Ē? Kae haʻu ko ē ki heʻetau lēsoni, ʻoku mahuʻinga maʻu pē ke tau ʻilo, Tā ko e lotu moʻoni ia, ʻoku ʻikai ko ʻetau tūʻulutui, pe ko ʻetau kau ki ha kulupu, ka ko ʻetau fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Tau ō mai. Kuo ʻosi hanga he ʻOtua ia ʻo ʻomai, te tau toki lave ki ai he konga kimui ʻi he lēsoni, ka ʻoku tau hanga ʻo fakapapauʻi heni, kapau tau talanoa lotu, te tau talanoa tautolu ki he ola ʻo e folofola ko ē ʻoku tau lau. ʻOku tau fakahoko ʻo fakasino, pe ʻoku tau talanoa pē he theory, talanoa pē he lea taʻe fai ha ngāue ki ai. Mālō ʻaupito Melino. Mālō, mālō ʻaupito Faifekau. Tau hoko atu pē ki he ʻaho hoko ko ia ko e lēsoni. Kaveinga ʻaho ko eni ʻoku pehē, ko e tokonaki ʻa e ʻOtua ki he masiva. Kātaki pē muʻa Sunia. Ko e hā ha ngaahi tefitoʻi moʻoni pe principle ʻoku tau lava ʻo ako mei he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ki he tokonaki kiate kinautolu ʻoku paea, muli, pe hala he husepāniti, pe ko hono fakalea ʻe taha, fakaʻofa he fonua ʻo ʻIsileli. Mālō Sunia. Mālō lahi atu Melino ʻa e ui. Tuku pē muʻa ke u lau pē ha ngaahi veesi, pea toʻo mei ai e fakakaukau. ʻEkisoto vahe 23, veesi 10 ki he 11. Pea te ke tō hoʻo fonua ʻi he taʻu ʻe ono, mo ke tānaki hono ngaahi fua ʻo ia. Ka ko hono fitu ʻo e taʻu, ke ke tuku ia ke mālōlō, pea taʻeueʻi koeʻuhi ke kai ʻe he masiva ʻi ho kakai, pea ko ia ʻoku tuku ʻe kinautolu ʻe kai ia ʻe he fanga manu ʻo e vao, pea te ke fai pehē pē ki hoʻo ngoue vaine mo hoʻo ngoue ʻōlive. Levitiko vahe 23, pea mo e veesi hono 22. Pea ʻo ka ke tuʻusi ʻa e ngaahi fua ʻo ho fonua, ʻe ʻikai te ke fetuku ke ʻosi mei he ngaahi tuliki ʻo hoʻo ngoue, ʻo ka ke ka tuʻusi ia, pea ʻe ʻikai te ke tānaki ʻa e toenga ʻo hoʻo fua, ka te ke tuku ia ki he masiva, pea ki he muli, ko au, ko Sihova, ko homou ʻOtua. Teutalōnome vahe 15 veesi 11, koeʻuhi ʻe ʻikai ʻaupito ngata ʻa e masiva mei ho fonua, ko ia ʻoku ou fekauʻi koe ʻo pehē, ke mafola ho nima ʻo lahi ki ho tokoua, ki he masiva mo ia ʻoku tuʻutāmaki ʻi ho fonua. ʻOku talamai ʻe Sihova ke fakatoe hoʻo tāpuaki. Ko hono fakalea ʻe taha. Ko e hā, naʻe toki ʻosi pē e lave ʻa e faifekau ki he application. Ko e taha eni e application ni. Ka ke ʻalu leva mo haʻo meʻakai, ʻave ki he kai, pea toe, tuku ai e meʻakai ʻo te ke toe foki mai ki ʻapi. Ko e application ni ia. Ko e putu, ʻoku ʻikai ke tau toe kalo mei he ngaahi meʻa ko eni. ʻOku ʻikai ko e ʻosi pē takai ʻuluaki, fakamāʻopoʻopo leva ho kulo. Feinga ke toe ha meʻa ki he kai efiafi. ʻIkai, ko e application ni eni. ʻOku pehē mai ʻe he folofola kiate kitautolu. Kātoa e ngaahi tāpuaki ʻoku ʻave atu ʻe Sihova kia koe, ʻoku ʻikai ko e tāpuaki pē ia maʻau. ʻOku faʻa ngalo ia ʻia tautolu. ʻOku ʻikai ko e tāpuaki pē ia ʻaʻau. Kuo hanga ʻe Sihova ʻo fakapapauʻi ko e tāpuaki kotoa pē ʻoku ʻave atu maʻau, ʻoku lahi ange ia hoʻo fiemaʻu. Kātoa hoʻo masiva, ʻoku totonu ia ke lato pea toe ʻova ʻa e ngaahi tāpuaki kuo foaki ʻe Sihova kia koe. He ʻikai ke ʻomai ʻe Sihova ia ha fekau pehē ni, taʻe fakapapauʻi ʻe Sihova ʻoku lahi ʻānoa ʻa e tāpuaki ʻoku ʻave atu maʻau. Ko e meʻa eni ʻoku totonu ke tau manatuʻi. Ko e foʻi lea ko ē ko e masiva. Ko e foʻi lea ko ē relative. He ʻikai ke u tafoki pē ʻo sio ki he masiva ko e homeless. ʻIkai. ʻE fakafuofua e masiva mei he tāpuaki ʻoku ke maʻu. ʻE fakatātā ki heni. ʻI heʻetau nofo faka-e-society, tau nofo ʻi he fungavaka ʻoku tau ʻi ai, pe ko e hā pē faʻahinga siasi ʻoku ke meʻa mai mei ai. ʻOku ʻi ai pē kakai he siasi ʻoku nau tuʻumālie. ʻE tau pehē pē, ʻoku ʻi ai hanau konga ki he kau houʻeiki, ʻoku nau tuʻumālie. But underneath them, ʻoku ʻi ai e kakai, ko ʻenau sio ko ē kinautolu, ʻoku masiva ia ki he kau houʻeiki. Ka ʻoku ʻikai ke masiva e kakai ia ko ē ki he kakai ko ē ʻoku underneath them. He ʻoku pehē ʻetau nofo, ʻoku ʻi ai e status ʻoku tau ʻi ai. ʻA ia ko e foʻi lea masiva, it's relative. ʻOku ou masiva, ka ʻi heʻeku masiva, ʻoku toe ʻi ai e tokotaha ia, ʻoku toe masiva ange ia ia. Pea ʻoku toe ʻi ai e tokotaha ia, ʻoku toe masiva ange ia, ʻi he masiva ange ia au. Pea hokohoko hifo ai. Pea ko fē pē lēvolo ʻo e masiva ʻoku ke ʻi ai, ka kuo hanga ʻe Sihova ia ʻo faitāpuekina koe ʻo lahi ange ʻi he meʻa ʻoku ke maʻu, te ke lava ʻe koe ʻo toe tāpuakiʻi ha taha ʻoku toe masiva ange ʻia koe. Maumau he taimi lahi, ko e neongo ʻetau masiva, ka ʻoku tau hapai tautolu ki he kakai ʻoku ʻikai ke nau masiva. Pea ko ʻetau hapai ko ē ki he kakai ʻoku nau masiva, ko e tā neʻineʻi ke haʻu foʻi lea ko eni, ʻoku momoko e ʻofa. Ko e lahi taimi naʻa ku laki nofo fakakaukau ki he foʻi lea ko eni ʻoku momoko e ʻofa, naʻa ku faʻa pehē ni au ko e momoko ʻa e ʻofa, ko hono ʻuhinga, ko e ʻikai ke toe fai ʻa e feohi, mo e foaki, ko e laki fakafuofua ki he momoko ʻa e ʻofa. Toki mahino kiate au, ko e ʻuhinga ʻa Sīsū he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni, ko e momoko ʻa e ʻofa, ʻoku fika e ʻofa. Ko e ʻuhinga e momoko ʻa e ʻofa. Ko hai ʻe maʻu mei ai e monū, pea fai ki ai e foaki. Ko hai ʻe maʻu mei ai e hā, pea ʻave ki ai e meʻa lelei taha. Pea ʻoku ʻilonga ia ʻetau fua fatongia he lotu. Ka fai ha kiʻi putu ha tokotaha, ʻoku feifeiavale, tulou atu. Pea ʻoku feifeiavale pē mo e fakafōtunga ki ai. Pea kapau leva ko ha tokotaha ia ʻoku ʻiloʻi pea ʻiloa pea lahi ʻene ngaahi ngāue lelei he siasi. Pea ʻai leva lelei taha ia ʻave ki ai. Ka ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo fakatonutonu kitautolu ʻi he houa ni. Ko e principle, ko ia ʻoku siʻi hifo ʻia koe, pe ʻoku toe masiva ange ʻia koe, ko ia ʻoku totonu ke fakalahilahi ki ai ʻa e tokoni, he kuo ʻosi hanga ʻe Sihova ʻo faitāpuekina hoʻo moʻui, lahi feʻunga pē maʻau, pea toe ope atu kiate kinautolu ʻoku masiva ange ʻiate koe. Mālō. Mālō. Mālō, mālō ʻaupito, Sunia, mahino ʻaupito e fakakaukau. Tau hoko atu ki he tangataʻeiki faifekau, kātaki. ʻOku ʻi ai nai haʻo maʻu ki ha faʻahinga tui ʻoku ne tuʻuaki ke ʻoua ʻe fai ha tokoni ki he masiva? Fakatalanoa mai ange ki heni, kātaki faifekau. Mālō ʻaupito, Sunia, ko e, kimuʻa ke u hanga ʻo tali e fehuʻi ko eni, ʻoku ou loto pē ke u lau atu e ongo veesi ko eni. Lea Fakatātā, vahe 14, veesi 21 mo e 31, ʻoku pehē: Ko ia ʻoku fehiʻa ki hono kaungāʻapi, ko e faihala ia. Ka ʻoku monūʻia ia, ʻa ia ʻoku angaʻofa ki he masiva. Ko ia ʻoku fakamālohiʻi ʻa e masiva, ʻoku manukiʻi ʻe ia hono tupuʻanga. Ka ko ia ʻoku fakaʻapaʻapa kiate ia, ʻoku angaʻofa ia ki he masiva. Veesi hono hoko ʻoku pehē, vahe Fakatātā vahe 19, veesi 17: Ko ia ʻoku manavaʻofa ki he masiva, ʻoku foaki ʻe ia kia Sihova. Pea ko ia kuo ne foaki, te ne toe totongi kiate ia. Ko e fehuʻi ko eni ʻoku ʻomi ʻe Sunia ia, ko e opposite ia ʻo e ongo veesi ko eni mo e ngaahi veesi naʻe ʻomai ke fai ki ai ʻa ia ko e fehangahangai ia. ʻA ia ʻoku ou toe fakalea ʻe taha ki he fehuʻi, ko e faʻahinga tui ʻoku ne hanga ʻo fakaʻikaiʻi ʻa e lotu moʻoni. Pe ko e counterfeit religion. ʻOku tau ui pē ngaahi meʻa ko ē ʻoku feinga ko ē ke tā ki he tui, ke tau tui pea mo e meʻa ʻoku ʻomai he ʻOtua ʻoku ui ko e counterfeit. Hangē ko e ongo ʻaho ko eni ʻoku tau worship ai, ko e counterfeit, ongo ʻaho. Ka ko eni ia, ʻoku ou lau atu ʻe au ia ʻa e fakakaukau ʻoku fiemaʻu he ʻOtua ko ē naʻa ne fakatupu e māmani ko eni ke tau fai. Ko ia ia ʻe maʻu ai e meʻa ko eni ʻoku tau fakakaukau ke tau maʻu. Ka ʻoku ʻikai ko e fakakaukau. ʻOku ʻi ai e fakakaukau naʻe tupu hake ia he senituli 18, ʻi he fakamuimui e senituli 19 fakamolemole. Konga kimui e senituli 19, mo e konga kimuʻa senituli 20 ʻoku ui ko e social Darwinism. Ko e Darwin. ʻA ia ko e haʻu mei he tama ko eni ko Darwin. Ka ʻoku ʻikai ko e fakakaukau ia ʻa Darwin. ʻA ia ko e kau tama ko eni, ko e kau tama ʻoku nau ako ki he sōsaieti, anga e moʻui ʻa e kakai, mo e kau kakai ʻoku nau ako ki he meʻa fakaʻekonōmika ko ē ʻo e fonua ʻi ʻIulope ʻaho ko eni. Pea nau fakakau, hanga leva nautolu ʻo toʻo mai ʻa e fakakaukau ko ē ʻa Tāuini ko eni ko ē ki he tuputupu mālie. ʻA ia ko e fakakaukau ʻa Tāuini ia original, Ko ʻene hanga ʻo observe, ʻo ne siofi ʻa e fanga kiʻi ʻakau, pe ko e monumanu. ʻOku ʻikai ke nau lava nautolu ʻo adapt lelei ki he kiʻi environment pe ki he foʻi ʻātakai. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo siofi ʻoku ʻi ai leva ʻa e niʻihi ʻoku mālohi ke nau tuʻu maʻu ʻi he foʻi ʻātakai. Pea ʻoku ʻi ai leva tatau pē ki he monumanu pea mo e ʻakau. Hanga leva ʻe Tāuini ʻo pōlou mai ʻa e foʻi fakakaukau ʻoku ui ko e survival of the fittest. Mei he tama kehe ia, ē? Pea ne hanga leva ia ʻo feingaʻi ke mālohiʻaki pe ko e support ʻaki ʻene foʻi fakakaukau. Hanga leva he kau tama ko eni socialist mo e kau economist he ʻaho ko ia, he senituli ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ʻo nau faʻu leva ʻe nautolu e meʻa ʻoku ui ko e social Darwinism. ʻA ia ʻoku nau pehē ʻe nautolu ia, kuo pau ke tau hanga tautolu ia ʻo fakavaivaiʻi e kakai ʻo mai leva mei he ʻakau mo e monumanu ke apply mai kia tautolu kakai ki he tangata. Ka ʻi ai ha kakai ʻi he society ʻoku nau ngāvaivai, nau masiva, nau fakaʻofa, ʻoku ʻikai ke nau lava nautolu ia moʻui ʻa nautolu. ʻOku fiemaʻu e kakai ia ko ia ke fai ha ngāue ke he wipe nautolu he vave taha mei he society. Pea ʻoua tokoniʻi nautolu ia. He ko hono ʻuhinga, ʻe hoko ʻenau moʻui ʻa nautolu ia, ke ne hanga ʻe ia toe toho kotoa e fonua ki mui. Ē? Pea kamata leva ke popular e fakakaukau ia ko ia he ngataʻanga senituli ko ē mo e kamataʻanga senituli 19. Pea haʻu ia ki ʻAmelika. ʻOku ou tui ʻoku ʻilo lahi e toketā ki ai, ʻi he fakakaukau ko eni ʻoku ou hala loto ʻapi atu ai. Ka ʻoku ʻomai leva ia ngāueʻaki leva ia he kau pisinisi, ʻo nau hanga leva ʻe nautolu ʻo encourage e meʻa ko eni ko e racist. Nau encourage e meʻa ko e imperialism, e faʻahinga tuʻutuʻuni, ke feingaʻi pē, ke lomi pē kakai ki lalo. ʻA ia pea ʻikai leva ke te poupouʻi e meʻa ia ko e tokoni ki he masiva. ʻA ia naʻe lave ki ai ʻa Sunia, ē? Pea ko e foʻi fakakaukau ia. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakakaukau pehē ia he māmani. Pea ʻoku kei tolonga mai pē ia Melino. E kau fanongo. ʻOku kei tolonga mai pē fakakaukau ia ko ia. Ka ko hono pango, ʻoku toe creep in ia ki he siasi he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke ui ia ko e social Darwinism, ʻoku kei te tuku pē kia Sunia ke ne kumi ha foʻi hingoa ki ai. ʻOku ui ia ko e siokita fakalotofale pē. Ē? Ko e mātuʻaki siokita pē kakai ia ʻi loto ʻi he siasi, ʻoku ʻikai ke nau fie mole nautolu hanau meʻa ke tokoni ki ha taha. Ka nau unga mai pē nautolu he tuʻu ʻa e kakai masiva, ʻoku tau pehē ko e masiva ka ʻoku nau moʻui ʻaki ʻe nautolu e ngāue ʻa e ʻEiki ke foaki. Pea nau tokoniʻi mo e masiva. ʻA ia ko ē ʻoku manukiʻi ia he taimi ni, ʻa e tau tokoniʻi ha kakai masiva. Ko e ʻuhinga te ke ʻalu ʻo tokoni ki he kau masiva, kae sio hifo kia koe ʻoku ke masiva pē mo koe. ʻOku ou tui ʻoku tokanga e kakai ia ko eni, mo tautolu tonu ke tau tokanga ki ai. Ko ʻetau foaki ʻa tautolu ia, ko e foaki pē ia ki he ʻOtua. Pea ʻe totongi pē ia he ʻOtua kia tautolu ʻi heʻene founga pē ʻaʻana. Ka ʻi he ʻaho ni, e ongo tangata, kae pehē ki he kau fanongo, ʻoku moʻoni e fakakaukau ia ko eni hotau society, hotau fonu, he puleʻanga, pe ko e ʻi he kolope he ʻaho ni. Ē, ʻoku ʻikai fiemaʻu ia ke pehē. Ko e tama ko ē ko Hitler. Ko e konga ia ʻo ʻene meʻa ko ē naʻe fai, ko ʻene adopt e fakakaukau mei ʻAmelika, mei he meʻa ʻoku ui ko e eugenic. Hanga ia ʻo adopt mai meʻa ko ia feingaʻi ke pehē ʻa Siamane. Ko e ʻuhinga naʻa ne hanga ia ʻo tāmateʻi e kau Siu mo e meʻa, ko e ʻuhinga kae fakahaofi pē kiʻi foʻi konga ia kakai pehē ʻoku nau sai ange nautolu ʻi he kakai ko ē. Kae kehe te u ngata ai, ka ko e ʻuhinga ʻo e fehuʻi ʻa Sunia, ʻa Melino, pe ʻoku ʻi ai ha fakakaukau pehē he ʻaho ni, ke ʻoua ʻe poupouʻi e tokoni. ʻIo, ʻoku ʻi ai. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō ʻaupito tangataʻeiki faifekau. Tau hoko atu ai pē ki he ʻaho hoko ko ē ʻetau lēsoni mo hono kaveinga, ko e talavou koloaʻia pule. Kātaki pē muʻa Sunia, ka ke talanoa mai ange ki he fekau ʻa e ʻEiki, ki he talavou tuʻumālie. Fakamālō lahi atu e Melino ki he fehuʻi, pea fakamālō atu ki he faifekau ʻa e fakamatala fakaʻofoʻofa ko ia. Ko e talavou tuʻumālie, ʻoku hā hono talanoa he tohi ʻa Maʻake vahe 10, veesi 17 ki he 22, Mātiu 19, 16 ki he 22. Luke 18, 18 ki he 23. ʻIkai ke u lau kātoa atu e ngaahi veesi, ko e talanoa pē ʻoku tau angamaheni ki ai. Ka mou meaʻi kotoa pē naʻe tulimui e talavou ko eni ki he ʻEiki, pea ʻi heʻene tulimui pea ne fai ai e fehuʻi, ʻoku anga fēfē maʻu e moʻui taʻengata. Pea ko e tali eni ʻa e ʻEiki, pea kuo fanongo ʻa Sīsū ki he ngaahi lea ni, pea ne pehē kiate ia, ko e meʻa ʻe taha, sorry, talaange ʻe Sīsū ke tauhi ʻa e ngaahi fekau. Pea fakalau atu ʻe Sīsū ʻa e fekau, fekau fika 5 ki he 9, ka naʻe ʻikai ke hokohoko ʻa e ngaahi fekau ia. Ē? Naʻe kamata Sīsū ia he ʻoua naʻa ke tono fefine, fika 7. Ē? Pea ʻalu mei ai ki he ʻoua naʻa fakapō, fika 8. Pea ʻoua naʻa ke kaihaʻa, ʻoua naʻa fakapō, fika 6. Pea ʻoua naʻa ke kaihaʻa, fika 8. Pea ʻoua naʻa ke fakamoʻoni loi, fika 9. Pea ʻalu ia ki he fika 5, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. ʻOku ʻi ai e pōpoaki ia he hokohoko ko ia. Ē, ka ko e fehuʻi ia pea ʻikai ke u lave ki ai. ʻOku ʻi ai e pōpoaki ai. Manatu, ko e fekau naʻe ʻikai ke talaange ʻe Sīsū ki ai, ʻoua naʻa ke mānumanu. Ko e fekau fika 10 ia. Naʻe ʻikai ke kau ia ai. Ē, pea talaange leva he ʻEiki ki he talavou, pea kuo fanongo ʻa Sīsū ki he ngaahi lea ni, pea ne pehē kiate ia, ko e meʻa ʻe taha ʻoku kei hala. ʻOku ke kei hala ai. Fakatau ʻa ia kotoa pē ʻoku ʻaʻau ʻo tufaki e masiva, pea te ke maʻu ʻa e koloa ʻi he langi, pea ke haʻu ʻo muimui ʻiate au. Sai, ʻoku ou tuʻu heni, pea te u ʻeke foʻi fehuʻi ko eni. Ko e faʻahinga foaki fēfē ʻoku mahuʻingaʻia ʻa langi? Ko e foaki fēfē ʻoku mahuʻingaʻia ʻa langi? ʻI heʻetau lēsoni ko ē naʻa tau situʻa ki ai, tohi ʻa Luke vahe 21, veesi 1 ki he 4. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai ʻoku ne fakahoʻata mai ʻa e foaki ʻoku fiefia ʻa langi. Naʻe luelue mai e uitou, tolotolo mai mo ʻene kiʻi peni ʻe ua, ʻo lī he silini tānakiʻanga, he puha tānakiʻanga meʻaʻofa. Pea sio ʻa Sīsū ki he haʻu ʻa e uitou, ʻikai ke hanga ʻe Sīsū ia ʻo fakatokangaʻi ʻa e niʻihi naʻa nau lī paʻanga lalahi. Ka naʻe fakatokangaʻi ʻe Sīsū ʻa e hū mai ʻa e uitou. ʻA ia ʻoku mahino kiate au, ʻoku ʻikai ke mahuʻingaʻia ʻa e ʻEiki ia in the amount. ʻOku ʻikai ke mahuʻingaʻia ʻe ʻEiki he amount. Ē? Naʻe fakamatala lēsoni ki ai ko e mahuʻingaʻia ʻa e ʻEiki ʻi he, naʻe lahi ange lī ʻa e uitou ko e ʻuhinga ko e fakapeseti. Siʻisiʻi ʻene silini, therefore ko e peseti ʻoku lahi. ʻOku ou tui pē ʻoku kei mamaʻo fakakaukau ko ia mei he foaki ʻoku hōifua ki ai ʻa langi. Ē, kapau te u fokotuʻu atu pē ha fakakaukau. Ē, ko fē foaki ʻoku hōifua ki ai ʻa langi, ko e foaki eni ʻoku hōifua ki ai ʻa langi. ʻA e foaki ʻoku oʻo pea mamahi pea langa ho fatu he taimi ʻoku ke foaki ai. Ko e foaki ia ʻoku hōifua ki ai ʻa langi. Ē? Ke foki leva fakakaukau ki ai. ʻIlaisiā, ʻene ʻalu atu ki he uitou, ko e kai pē ʻa e uitou, foʻi kai pē taha pea mālōlō mo hono foha. Foaki mai maʻaku. Ē? Ko e fefine naʻe haʻu ki he ʻEiki, naʻe haʻu mo ʻene lolo ʻalapasita. Ē? Maumauʻia toenga hono fofoa ʻa e hina ko ia. Ē? Ko e foaki ia naʻe mahuʻingaʻia ʻa langi. Ē? Ko ʻAna, he taimi naʻa ne lotu, lotu, lotu ke maʻu ʻa Sāmuela. Pea ko fē pē maʻu ʻa Sāmuela, pea foaki ʻe ʻAna ia Sāmuela maʻa e ʻEiki. Ē? ʻEpalahame, fakatoka ʻa e lea ʻa e ʻOtua kia ʻEpalahame. ʻEpalahame, foaki mai kiate au. Foaki mai kiate au, ho foha pē taha, naʻe toko ua. Ka naʻe sipelaʻi hangatonu ʻe he ʻOtua. ʻA e foha ko ē ko ʻAisake, ʻa ia ʻoku ke ʻofa ai. Feilaulauʻi mai ia maʻaku. Pea kaka ʻa e pēteliake moʻunga. Pea lī hake hono foha ki he ʻesi feilaulau. Pea ʻamanaki ke fai ʻa e feilaulau. Ko e fakafoki pē ki he ʻEiki. Ko e ngaahi foaki ʻoku hōifua ki ai ʻa langi. ʻA e foaki ʻoku ʻalu kakato. Ko hoto kakato pē ʻoku ʻave. ʻI he taimi tatau pē ʻoku ke nofo ʻo fakakaukau ki ai, ko e fehuʻi, ko e hā e ʻuhinga ʻoku hōifua ʻa langi ke fakafoki ange ki langi ʻa e meʻa ʻoku oʻo, ko e meʻa ʻoku te mamahi taha ai, ke ʻave ange ia maʻana. Pea ko e tali eni. He ko e taimi naʻe fai ai hotau huhuʻi, naʻe foaki mai ʻe langi ʻa e meʻa ʻoku oʻo taha ki hēvani, ko hono ʻAlo. ʻĒmeni. Pea kapau ko e sīpinga ia, tā ko e foaki ia ʻoku hōifua ki ai ʻa langi. ʻOku ʻikai ko e lahi ʻo e meʻa ʻoku te foaki. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻoku hōifua ki ai langi. Ka ʻoku mahino ki langi, taimi ʻoku mafatukituki ai ʻa e meʻa ko ē ʻoku te foaki. He ko e taimi ia ʻoku te toki ʻeveʻeva atu ai ʻi he tui. Ko e ʻalu atu ia kakato. Pea ko e taimi naʻe pehē ange ai ʻe he ʻEiki ki he foha ko eni, talavou, ʻalu ʻo fakatau kātoa hoʻo koloa, foaki ki he masiva, pea ke haʻu ʻo muimui ʻiate au. Pea tafoki e talavou ko eni mo ʻene mamahi. Ko e hā hono ʻuhinga? He naʻe oʻo ki ai ʻa e meʻa naʻe kole he ʻEiki ke foaki ange maʻana. ʻOku ke ʻilo naʻe fai ʻeku talanoa naʻa nau manatu ʻi he lea ko ē ʻa Lote. Kapau pē te ke ʻalu hake mei he vahe 13 ki he vahe 14, hili ʻene foki mai ʻa ʻEpalame, heʻene haʻu ko ē he ʻosi ko ē ʻa e mālohi ko ē ʻa ʻene mālohi ʻi he kau tau ko ē naʻa nau puke ʻa Lote ʻo ʻave fakapōpula pea fakafoki mai nautolu. Pea ʻunuʻunu atu leva e tuʻi ʻo Sōtoma ʻo pehē atu kia ʻEpalame, ʻEpalame, ke ʻilo kapau pē te ke hanga ʻo ʻomai ʻa e kakai kiate au, ʻalu kātoa koe mo e koloa. Pea ko e foʻi lea naʻe ʻEpalame, heʻikai, pea heʻikai te u ala ki ha foʻi filo ʻe taha, naʻa faifai pea te ke pehē ʻe koe tuʻi Sōtoma, ko ʻeku tuʻumālie ko hoʻo ngāue. ʻĒmeni. Ē? Ke u hanga fakamaliʻi e fakakaukau pehē ni pē. Ko e fehuʻi ia kia tautolu taha mātea pē. ʻOku ʻi ai nai ha foʻi filo ʻoku ke pipiki ai? Pea ke mamahi he taimi ʻoku pehē atu ai ʻe Sihova, tuku mai foʻi filo ko ia maʻaku. ʻO aʻu pē ki heʻetau fānau. Neongo ʻene faingataʻa mo ʻene mamahi mo ʻene ʻoho. Ka ʻoku kei, talamai pē ʻe Sihova, tauhi au, ko au ʻoku ou ʻuluaki, ko au ʻoku ou muʻomuʻa. Toki fika ua ʻa e meʻa kotoa pē. Ko ʻene tonu ia, pea tonu leva ʻetau fua fatongia, ʻetau foaki mo e ʻofa ki he masiva. Mālō. Mālō. ʻĒmeni, ʻēmeni lahi ʻaupito, Sunia. Tangataʻeiki faifekau, kātaki muʻa ke talanoa mai ange ki he līʻoa e moʻui koeʻuhi ko e kosipeli. Mālō ʻaupito, Melino, e fehuʻi ko eni, ko e tuku e fehuʻi mahuʻinga eni mo e fehuʻi faingataʻa ke tali koeʻuhi ko e taimi ko ē ʻoku tau talanoa ki he meʻa ko e līʻoa, ʻoku faingataʻa ʻaupito ki he tangata ke moʻui līʻoa koeʻuhi ko e kosipeli. Ē? Ka ʻoku talamai foki he folofola, heʻikai toe ʻi ai ha mālohi ia, ka ko e mālohi pē folofola ʻa e ʻOtua. Ko e mālohi pē ia te ne lava ʻo ueʻi tautolu ke tau līʻoa. Te u ʻuluaki toʻo mai pē fakatātā he lea mahuʻinga, ʻoku mahuʻinga ia maʻu pē he lea ʻa Paula he tohi ʻa Loma vahe 1 veesi 16. Heʻikai te u mā ʻi he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. He ko e ongoongolelei ko ia, ʻoku ʻi ai e mālohi ko ē ke moʻui ai, ke tau maʻu ai e moʻui taʻengata. Ē, ʻa ia ko ʻeku hanga paraphrase e foʻi veesi. ʻA ia ko e foʻi mālohi pē ia te ne hanga ʻo ʻomai kia tautolu e moʻui taʻengata, ʻo kapau te tau tui. Ē? Pea ko e veesi tefito ko ē ʻo e ʻaho ni ia ki he līʻoa, ʻoku haʻu ia mei he tohi ko ē ʻa Maʻake vahe 8, veesi 35 ki he 37. Ē, heʻikai te u lau atu e foʻi veesi ʻe tolu. Ka ʻoku ou loto pē ke u hanga ʻo tataki ʻetau fakakaukau, he ʻoku ʻi ai ʻa e context pe ko e fakamatala ko eni ʻo e vahe ko eni, ʻoku ou tui ʻe tokoni ia ke tali e fehuʻi ko eni. ʻI he kamataʻanga ko ē ʻo e vahe, ʻoku talanoa ai ʻa Maʻake ia ki he fafanga pe ko e miracle. Ē, ʻa ia ko e foʻi lea mahuʻinga heni ko e miracle, ʻa ia ko hono fafanga e toko 4000. Ē, heʻikai te u lave ki he titeila ko eni. ʻA ia ko e mālohi pē eni ia ʻo e ʻOtua, te ne lava ʻo ʻomai e miracle ko eni he hingoa, pe ko e pēsona ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. Ko hono hoko, ko e foʻi lea ʻoku te tau maʻu he context ko eni ko e selfless. ʻA ia ko e moʻui taʻesiokita. Ē? He naʻe fakatoka, ʻa ia ʻoku maʻu ia mei he fakatokanga ko ē ʻa Sīsū ko ē ki he kau ākonga. Mou manatuʻi maʻu pē ke mou tokanga ki he lēvani ko ia ʻo e kau Fālesi, mo e lēvani ko ia ʻa Hēlota. ʻA ia ko e taumuʻa e lea ʻa Sīsū ko eni fakatatau ki he context ko eni e vahe, ʻoku ʻuhinga ia ki he influence, ē, pe ko e Ko e hā e foʻi lea faka-Tonga lelei ki he influence, ē? Pe ko ha taha ʻoku ne lava ʻo hoko ko ha role model, ke ne hanga ʻo feʻi e kakai ʻi heʻene tōʻonga mo ʻene lea. ʻA ia ko e fakatokanga ko ē ʻa Sīsū, ʻoua te mou hangē ko e kakai ko eni, ka mou selfless, ʻo hangē ko au. Ē? Ko e hoko mai ko ē ki he talanoa ko eni, ko e hanga ko ē ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui e kui. ʻA ia ko e taha eni ia ʻo e talanoa, ko e fakamoʻui pē eni ʻa Sīsū, ka ʻoku hanga he context ko eni ʻo tala mai kia tautolu, ʻoku lava pē ʻe Sīsū ia ke ne puleʻi e consequence. Ē? Ko e ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku tau fehangahangai mo ia he māmani ko eni, ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo pule ki ai. Ko e ʻuhinga ko e angahala. ʻOku ngata pē he ʻOtua te ne lava puleʻi ʻa e puke, te ne taʻofi e matangi, te ne taʻofi hā pea e luelue he fukahi tahi. ʻA ia te ne toe lava pē ʻe ia fakamoʻui pea mo e mate. ʻA ia ʻoku fakalaka atu hono mafai ʻanau ia ʻi he consequence pe ko e ngaahi nunuʻa ko ē ʻoku tau fou ai. Ē? Pea ko hono hoko leva, ko e identity. Hanga ʻe Sīsū ʻo identify ia heni ʻo ne talaange kia nautolu, ko hai au ʻi he lau e kakai? Pea talaange leva, ko talamai he niʻihi ko ʻIlaisiā, Sione, ē? Ka ko hai au he lau ʻamoutolu? Tali leva ʻa Pita, ko e ʻilo pē talanoa ko eni, ē? Ko e Mīsaia koe, ē? Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. ʻA ia ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo identify, ne hanga ʻo ʻoange kia nautolu, sio ko au ē, sio ko e ngaahi meʻa ē te u lava ko ē ʻe au ʻo fai. Pea ko eni, te u mate. Te u pekia au. Ē? Pea ko e hili ko ē pekia te u toe toetuʻu. ʻA ia ʻoku ne toe hanga pē ʻo fakamahino kia nautolu, ʻoku kei pule pē ia, pea ʻoku kei mafai pē ia ʻo aʻu ki he mate. Pea ko e taimi ko ē naʻe aʻu mai ko ē ki he foʻi veesi 35 ki he 37, kamata leva ke tau sio ai ki he liliu e application ia haʻu ia ki he kau ākonga mo tautolu. Ē, talamai, ko nautolu ko ē te nau hanga tukuange ʻenau, te nau lava tukuange ʻenau moʻui koeʻuhi ko au mo e kosipeli. Ē, ʻa ia ko e veesi 36 ia. Veesi 37, talamai kia tautolu, ko e maumau te ke maʻu koe ʻa māmani kātoa kae mole ho laumālie, ʻoku ʻikai hano ʻaonga ʻona ʻe taha. Ē? Pea ko e aʻu ko ē ki he veesi 60 talamai, ʻa ia ko e misiona ia. Talamai kia tautolu, ko nautolu ko ē te nau hanga maaʻi e Fānau Tama ʻa e Tangata. Ē? ʻA ia ʻe Melino, pea mo Sunia, pea pehē ki he kau fanongo, heʻikai te ke lava koe ʻo moʻui līʻoa ki he kosipeli pe ko e ongoongolelei ʻo Kalaisi, kapau heʻikai te ke tui mo mahinoʻi ʻa e mafai, pea mo e ʻofa, pea mo e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku maʻu ʻe Sīsū Kalaisi. Kae ke toki lava leva ʻo līʻoa, he ko e ʻuhinga ko ʻene palōmesi, ʻalu moutolu, ʻalu moutolu, he te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo taimi. Te tau toki līʻoa fakakū, kāinga lotu, pe te tau mālieʻia pē mo saisaiti ʻo hangē ko e lau ʻa e tokoua ko eni he kamata, ʻo laulau pē taʻe fai ha meʻa ki ai. Ē? ʻOku fiemaʻu ke tau moʻui līʻoa. Ka ʻoku fiemaʻu ke tau hanga ʻo fakaava e Tohi Tapu, ke hanga he mafai mo e ivi ʻo e folofola ʻo fakamafaiʻi kitautolu, fakamālohiʻi kitautolu, fakatupulekina kitautolu, kae lava ke tau līʻoa, ke tau ō ʻo tala e kosipeli. Ko ia pē, Melino, tānaki, mālō ʻaupito. Mālō, mālō ʻaupito, Siaosi, e tānaki fakaʻofoʻofa. Tau hoko atu pē ki he hoko ko ia ʻo e lēsoni. Kaveinga lēsoni ko eni fekauʻaki pea mo Sākeasi. Kātaki pē muʻa Faifekau, ka ke talanoa mai ange kia Sākeasi, pea mo e kehekehe ʻene moʻui pea mo e talavou tuʻumālie, pea mo ha lēsoni ʻoku tau ako pea mei he moʻui ko ia ʻa Sākeasi. Mālō ʻaupito, ē. ʻOku ou tui pē kuo tau ʻosi mahino ki he tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e tangata koloaʻia, ʻa e kiʻi tama ko eni ko ē naʻe koloaʻia, ē. Pea ko ʻena kehekehe, ko ʻena tatau naʻa na koloaʻia lōua pē, ē. Pea ʻoku ou pehē pē ko ʻena kehekehe, ʻoku mahino kia tautolu, naʻe ʻi ai e tama naʻe kiʻi fakatomala ia, pea kiʻi fanongo lelei ange ia ʻi he tama ʻe taha, ē? Naʻe kei tuʻu pē tama ia ʻo hangē ko e lau ʻa Loma. Ko e lau ko ē ʻa Loma he Loma vahe 10, veesi hono 2. Ko e lau eni ia ʻa Paula ki he kau ʻIsileli. Maumau ʻenau devote ʻenau moʻui ki he ʻOtua, but they are doing it without knowledge. Ē? Naʻa nau hanga ʻe nautolu, nau haʻu pē nautolu ki he ʻOtua, ka naʻe ʻikai ke nau fie fanongo nautolu ki he ʻOtua. Nau loto pē nautolu ke nau tonuhia ki he ʻOtua, ʻaki e tauhi e lao. Ka ʻikai ke nau fie tonuhia nautolu ki he ʻOtua, ʻi tuʻunga ʻi he tui. Ē, ʻi he feilaulau naʻe fai ʻe Kalaisi. Pea toe tala mai pē ia he vahe 9 kia tautolu, ko hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke nau tali ʻe nautolu ʻa Sīsū ke hoko ko e Mīsaia. Ē? Sai, ko ʻene haʻu ko ē ki heni, ʻa ia ko e tuʻunga ia naʻe ʻi ai e tangata koloaʻia ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Sūnia. Ko ʻene haʻu ko ē ki he talanoa ko eni ko ē ʻo Sākeasi, ko e Siu foki ʻa Sākeasi ia ngāue ki he kau Loma. Ē? Pea naʻe ʻosi ʻi ai pē ʻi loto ia ʻi he moʻui ʻa e tama ko eni, ʻa e ʻOtua, ka ko hono ʻuhinga naʻe kau ia he saisaiti ko ē naʻe lau ki ai, ē? Pehē holo pē ia, ko e ʻuhinga, ko ʻene koloa ʻaʻana ia naʻe tauhi pē ia ki māmani. Naʻa ne tānaki koloa pē ki māmani. Ē, pea naʻe kākā, pea naʻe hā, ē? Tala mai leva e lēsoni kia tautolu ʻi he Luke 19, 1 ki he 10. ʻUluaki ko e pōpelikane e tama ko eni. Ē? Tau manatuʻi e lotu ko ē ʻa e pōpelikane pea mo e kiʻi tama ko ē ʻe taha, ē? Pea nau lotu ko ia, ʻa ia ko e pōpelikane lahi, ʻa ia ko e pehē ko e hangē ha sifi, ē? Ko e sifi, high chief. Pea tala mai ko e koloaʻia lahi. ʻA ia sio ki he hanga ʻe he Tohi Tapu ʻo tala mai ko e koloa e tangata ni, ko e koloa lahi. Pea tala mai leva kia nautolu he talanoa ko eni, naʻe toe feinga ʻa siana ni ke sio kia Sīsū pea mamata kia Sīsū. Ē? Pea tala mai kia tautolu, ʻa e tuʻunga ʻi he tama ni, e tangataʻeiki ni, ko e motuʻa ʻoku pukupuku, mo nounou. Ē? Pea tala mai kia tautolu, naʻe kaka he fuʻu sukamino, ke mamata kia Sīsū. Ē? Pea tala mai pē kia tautolu he talanoa, lea hake ʻa Sīsū ki ai, fai ke vave, ʻalu hifo. Ē? Pea te u ʻi ʻapitanga ho fale he ʻaho ni. Ē? Sai, sio ko e fakamāʻopoʻopo ia, ʻo e kiʻi picture ia ki he foʻi konga. Ē? Ngaahi meʻa ko ē naʻe fai. Sai, ko e lēsoni lahi ʻaupito ʻoku tau ako mei heni. Ka te u ʻoatu pē kiʻi fanga kiʻi lēsoni ko eni. ʻI he veesi 7, ʻoku ʻasi ai ʻa e angahala. Ē, ko e angahala. Veesi 8, fakatomala. Veesi 9, ko e fakamoʻui ʻa e ʻOtua naʻe ʻoange maʻana. Ē? Veesi 10, ko e misiona ko ē naʻe haʻu ʻa Sīsū ke fakamoʻui. Ē? Pea te u hanga leva ʻo ʻomai kia tautolu e fanga kiʻi lēsoni te tau maʻu mei he talanoa ko eni. Lahi e lēsoni ia, ka ko e lēsoni ʻuluaki eni. Ko e fehuʻi kia tautolu he houa ko eni. Ko e hā e faʻahinga excuse ʻoku tau hanga ʻo make for not seeking Jesus? Ē, ko e hā e faʻahinga excuse ʻoku tau hanga ʻo faʻufaʻu kia tautolu? Sio heni, kapau naʻe ʻalu ʻa Sākeasi ko eni ko ē ke sio kia Sīsū ʻoku polokaʻi holo ke ʻoua, pea ʻosi ko ia pea foki ki honau ʻapi. Ko ʻene excuse, naʻe ʻikai ke lava ia ʻo sio kia Sīsū. ʻIkai ke maʻu hano faingamālie ʻanenai kia Sīsū. Ko e fekau ko ē mo e ako kia tautolu he efiafi ni, ko e hā e excuse ʻoku ke ngāueʻaki ʻe koe Kalisitiane ʻi he talanoa ko eni, ke ke ngāueʻaki ke ʻoua te ke toe aʻu kia Sīsū, pe ko hoʻo kumi kia Sīsū. Mahalo pē, ko hoʻo fakakaukau, ʻoku ʻikai ke faingofua e Tohi Tapu ia ke ke lau. ʻOku ʻi ai e kakai tokolahi ʻoku nau pehē, faingataʻa ʻaupito e Tohi Tapu ke u lau. He ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke u ako faifekau, pea mo e hā, pea mo e hā, pea mo e hā, ē? ʻA ia ko e excuse ia ʻuluaki ia. ʻI ai e excuse ʻe taha, ko e fakapikopiko ʻaupito pē ia, ke lau e Tohi Tapu. Ē? Pea ʻoku ʻi ai leva e excuse ʻe taha, ko e femoʻuekina. Fuʻu femoʻuekina ʻaupito pē he ʻaho ni, ʻikai pē, neongo ʻeku fakaʻamu ke u hanga ʻo, ke u kumi kia Sīsū he ʻaho ni. Neongo ʻeku fakaʻamu ke u kaka hake he kiʻi fuʻu sukamino ke u sio kia Sīsū. Ka ʻoku ou fuʻu femoʻuekina lahi ʻaupito, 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 ʻaupito. Ē? Pea tala mai leva kia tautolu, ko e meʻa ko eni ʻoku ui ko e toutou hoko mai pē ngaahi meʻa mahuʻinga ia, ʻo ne hanga ʻe ia ʻo toloi ʻeku kumi kia Sīsū. ʻI ai e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻi heʻetau fononga. Pea heʻikai toe lava ia ʻo toloi. Ē? Hangē ko e leleakiʻi ha taha ki he falemahaki. Pea mo e ngaahi meʻa. Pea Pea ʻoku aʻu pē ia ki he tuʻunga, ʻoku toe lahi pē mo e ngaahi meʻa mahuʻinga ē ʻe lava toloi, ka ke hā, ka ke kumi kia Sīsū. ʻA ia ko e fehuʻi ʻuluaki pe ko e lēsoni ʻuluaki, ko e hā e excuse ʻoku ke ngāueʻaki. Ē? Sai, ko hono ua ʻo e fakakaukau ʻoku ou loto ke ʻomi kia tautolu. How many social norms that you or we can break in order to see Jesus? Ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku hoko pē ia ko e nōmolo pē ia he tau nofo, pea ko e tuʻunga pē ia ke tau muimui ai, te tau lava ʻo break. Ko e tama ko eni, naʻe tala mai kia tautolu ʻi he lēkooti ko ē ʻo e kakai ko eni, ko ʻete aʻu ko ē ki he matuʻotuʻa ko eni mo ke tui e ngaahi fuʻu vala lōloa ko eni hangē ko e tamai ko eni ko ē ki he ongo foha mole, ki he foha mole. ʻOku pehē ʻoku fakamā ʻaupito ke ke lele mo e fuʻu, ē? Ko e sulu ko eni, ʻikai ke ngata heʻene lele ko ē ke kumi ha feituʻu, pea toe kaka ki ʻolunga, ē? ʻA ia ʻoku kau ia he tuʻunga ʻoku ne hanga ʻo break e norms. Ko e fehuʻi kiate koe mo au he ʻaho ni. Ko e hā e faʻahinga norm, pe ko e faʻahinga meʻa kuo tau anga ki ai, te ke lava pē koe ʻo break. Ko e ʻuhinga ka ke aʻu kia Sīsū. Ē? Ko e lēsoni hono tolu, ko e welcoming the unwanted. ʻE anga fēfē ke ke hanga ʻo talitali ha taha ʻoku ʻikai saiʻia ai ha taha. Hanga ʻe Sīsū ʻo break e foʻi fakakaukau ko eni. Ko e siana ko eni, Sākeasi, naʻe fehiʻanekinaʻi pē ia he community. Tautautefito pē ki he kau Siu. Ko e ʻuhinga ko ʻene tōʻonga naʻe fai. Ka ko eni, ʻoku lava pē ia ke fakaafeʻi. Pea ko Sīsū tēlē eni kuo ne meʻa mai ʻoku ne hāʻele ʻi hotau kolo pē, pea ne hanga ʻo fakaafeʻi e kakai ko ia ʻoku ʻikai ke fiemaʻu. Fēfē ʻetau fononga kāingalotu? ʻI ai nai ha taimi ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku tau fononga mo ia, ʻoku ʻikai ke lava ia ke tau fehiʻa ki ai, ʻoku ʻikai ke tau saiʻia heʻenau tōʻonga, ʻe lava nai ke ke fakaafeʻi ha taha pehē? Ko e tui ko e lēsoni fakaʻosi pē ʻoku ou loto ke ʻomai. Lahi pē ngaahi lēsoni, ka ko ʻetau taimi, ʻoku ou fakamālō atu Melino, ʻoku ou tui pē ʻoku mahino e fakakaukau. Mahino, mahino ʻaupito, mālō e tali lelei e fehuʻi faifekau. Ka hoko atu ki he ʻaho fakaʻosi ʻetau lēsoni, kaveinga ʻaho fakaʻosi ko ʻetau lēsoni, fakatokangaʻi ange ʻa e tangata ko Siope. Kātaki muʻa Sunia, ka ke talanoa mai ange ki he fakamatalaʻi ʻe he ʻOtua ʻa Siope. Pea mo e fakapulipuli ki he ʻulungaanga ʻa e toʻa ko eni ko Siope. Mālō lahi ē, Melino, pea ʻoku ou fakamālō atu ki he faifekau, talanoa mahino ʻo Sākeasi. Ko e tangata ko eni ko Siope ʻoku kau ia he kau helo he folofola. ʻOku kau ia he tohi ʻoku ou manako maʻu pē ke u ʻalu ʻo lau he taimi ʻoku tau lōfuʻu ai faingataʻa. ʻOku hanga ʻe he tohi ko eni ʻo fakamanatu mai ʻa e ngaahi meʻa lahi. Ko e taimi ʻoku ou nofo fakakaukau ki he tohi ko ē ʻa Siope, fele ngaahi kongokonga e tohi ʻa Siope ʻoku ou mālieʻia. Ka ko e ʻuhinga ko e talanoa ko ē ʻo e uike ni ʻoku haʻu talanoa ʻi he masiva. Ko e haʻu talanoa ʻi he masiva mo e tuēnoa pe ko e liʻekina he society. ʻOku hanga ʻe he lēsoni ʻo toʻo mai e tohi ko ē ʻa Siope vahe ʻuluaki pea mo e veesi 8. ʻA e taimi naʻe pōlepole ai e ʻOtua ʻia Siope. Pea pōlepole ʻOtua, pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakalau hake ʻa e fā ʻi meʻa ʻoku makehe ʻa Siope pea meʻa toe taha pē ʻi he funga ʻo e fonua. ʻI he kuonga ʻo Siope. Vahe ʻuluaki pea mo e veesi 8. Pea toʻo leva e lēsoni e tohi ko ē ʻa Siope vahe 29. Veesi 12 ki he 16, pea ko e taimi ʻoku ke lau ai ko ē veesi 16. Ko hono fakalea ko ē veesi 16. Naʻe ʻikai ke tatali ʻa Siope ia ke toki haʻu ha taha ʻo talaange kia Siope, Siope, ʻoku ou masiva. ʻOku ʻi ai ʻeku fiemaʻu. Tokoni mai. Naʻe ʻikai ke tatali ʻa Siope ki ai. Naʻe muʻomuʻa atu ʻa Siope ʻo fakasio pe ko hai ʻoku ne fiemaʻu ʻene tokoni, pea tokoni. Ka ko e fakalea ʻe taha, ko ʻete ʻalu ki Saione, ka ʻoku ke sio leva ki ha tokotaha ʻoku ʻi ai haʻane masiva. ʻOku ʻikai ke te talitali ke nau lea mai, ʻoku te ʻalu pē ʻo ʻave, pea fakalongolongo. ʻĒmeni. Pea fakalongolongo. Pea ʻosi, ʻoku ʻikai ke tau toe hoko atu ʻa e talanoa ko ē. ʻOku mahino ʻaupito ia. Ka ko e Kapau naʻa ko ena ʻoku tohi lēsoni, naʻa ku ʻalu au ki he vahe 31, ʻo lau mei he vahe 31. He ko e vahe 31 ia, naʻe hake ai e kātaki ʻa Siope. Ē? Pea hanga leva ʻe Siope ʻo fokotuʻutuʻu ʻa ʻene māʻoniʻoni naʻe polepole ʻa Sihova. Ē, pea te u laulau atu pē ha ngaahi veesi ʻi he vahe 31 pea ke fanongo mai pē ki he ngaahi veesi. Ē? Pehē ʻe Siope, vahe 31 pea mo e veesi 13. Kapau naʻa ku lumaʻi ʻa e meʻa ʻa ʻeku tamaioʻeiki pe ko ʻeku kaungā ngāue. Mo e fakalea ʻe taha, kapau naʻa ku heleʻi ʻeku kau ngāue. Ē? Totonu ke pehēʻi au ʻe Sihova. Veesi 16. Kapau naʻe u taʻofi ʻa e masiva mei heʻenau holi. Ē? Ko e ngaahi lea eni ʻa Siope ʻoku hā. ʻOku hanga ʻe Siope ʻo sipelaʻi mai ʻa e lotu moʻoni naʻe lave ki ai e faifekau ʻanenai. Ē? Pehē ʻe Siope he veesi 17, pea kuo u kai vale haʻaku meʻa siʻi ʻo ʻikai ke kai ai mo e tamai mate. Ē? Fanongo ki he ngaahi lea ʻa Siope. Kapau kuo u mamata ki ha taha ʻoku mate koeʻuhi ko e telefua pea masiva taʻehakofu, kapau naʻe ʻikai tāpuakiʻi au ʻe hono noʻotanga vala pea ʻikai māfana ia ʻi he fulufulu ʻo ʻeku fanga sipi. Ē? Hanga ʻe Siope ʻo sipelaʻi mai kātoa kātoa. Kapau kuo u hiki hoku nima ki he tamai mate ʻi heʻeku ʻilo ʻoku ou mālohi ʻi he matapā. ʻOfa ke homo hoku uma. Pea hokohoko hifo ʻa Siope ngaahi tautea ʻoku totonu ke tō ki ai. Naʻe aʻu e lea ʻa Siope ko eni, kapau ʻoku kākā hoku mata ki ha fefine, pea tuku ake haʻu ha siana kehe ʻo ʻalu mo hoku mali hūfanga he fakatapu. Naʻe aʻu e lau ʻa Siope ki ai. Ē? Pea ke sio leva ki he veesi hono 35, ʻoku mālie ia ai. Taumaiā ā, kuo ʻi ai ha tokotaha ʻe fie fanongo kiate au. Vakai ko hoku loto ke talia au ʻe he māfimafi. ʻĒmeni. Pole hangatonu pē ʻa Siope ki he māfimafi. Pea ke lau leva mei he veesi 37. Te u ʻaʻau atu au kiate ia ʻa e lau ʻo ʻeku ngaahi laka. Masiʻi, ʻiloʻi ʻoku ou laulau e vahe 31 e tohi ko ia ʻa Siope. He fakamatala ʻe Siope ʻa ʻene māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ko e māʻoniʻoni ʻilo folofola, taukei folofola, lau folofola. ʻIkai. Fakataha pē ki he ʻilo folofola, ka ko e māʻoniʻoni he fakafōtunga totonu ʻo e folofola. ʻO aʻu pē ki ha tuʻunga kuo pehē mai ʻe Siope ia. Tuʻu mai hena, māfimafi. Kau ʻaʻau atu kiate koe. ʻAʻau atu kiate koe, ʻaʻau, ke ke ʻiloʻi au. Ē? Ko e aʻuaʻu ia māʻoniʻoni ko eni. Vahe 38. Veesi ʻuluaki, ua mo e tolu. Hū mai māfimafi. Pehē mai leva māfimafi. Ko hai heni ʻoku ne fakapoʻuliʻi ʻa e ʻilo ʻaki ʻeku ngaahi lea? Ē? Mālie ʻa e lea mai ko ē ʻa Sihova. Ē, manatuʻi naʻe ʻasi mai ʻa Sihova kia Mōsese, naʻe ʻasi mai pē ʻi he kiʻi afi, ko e kiʻi vao pē. Naʻe ʻasi mai kia ʻIlaisiā, naʻe haʻu e afi mo e mofuike mo e ʻahiohio, kae ʻikai ke ʻasi mai ʻa Sihova ia ai. ʻAsi mai ʻa Sihova kiʻi leʻo vanavanaiki. Ko e taimi naʻe ʻasi mai ʻa Sihova kia Siope, naʻe ʻasi mai ia ʻi he afā, matangi mālohi, ʻahiohio. Ē? Ko e haʻu ena māfimafi ke fehangahangai mo ʻene tangata māʻoniʻoni. Pea fehuʻi leva ʻe he māfimafi, Siope, ʻai hoʻo noʻotanga vala, ʻai ke maʻu. Pea nonoʻo ke ke ngali tangata, ko au Sihova te u fehuʻi atu, pea ke tali mai kiate au. Ē? ʻA e talanoa ʻa Sihova ki heʻene tangata māʻoniʻoni. Ko e toʻa moʻoni ʻa Siope. Pea fehuʻi ʻa Sihova, fehuʻi ʻa Sihova, fehuʻi ʻa Sihova. ʻOsi kātoa e ngaahi fehuʻi ʻa Sihova. Pea ko e tali ʻa Siope, ko e efu pē au. Ē, vahe 42, lau veesi ʻuluaki ki he veesi 7. Naʻa ku fanongo pē ʻiate koe, ka ko e ʻaho ni, kuo u sio mata kiate koe. Ko e efu pē au. Ē? Ko e konga leva eni ʻo e talanoa ʻoku mahuʻinga kiate au. Pea tafoki leva Sihova. ʻOsi ē, ʻene fakavalevaleʻi ʻene tangata māʻoniʻoni. Pea tafoki leva Sihova, ē? ʻO sio kia ʻElifasi, ʻElihū pea mo ʻene kau tangata pea ne pehē ange kia nautolu. Ko e hā e ʻuhinga naʻa mou fai ai ʻa e talanoa hala felāveʻi pea mo au? ʻOku mou ʻilo ko e lea ʻa Siope ko e lea ia naʻe moʻoni. Toki laulau atu pē ʻa e folofola. ʻOsi hono ngaohi ʻe Sihova Siope, pea tala leva ʻe Sihova, ko e lea eni ʻoku moʻoni. Ē? Kāinga, ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻi he fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ko e ngata pē ʻete talanoa, ʻI he hangē ko ʻetau ako folofola ko eni, ʻa e vahevahe atu ko eni. Ka ʻoku pau pē ke napangapanga mālie ʻa e ʻalu ʻa e talanoa mo e fakafōtunga moʻoni ʻo e lotu ʻi he ngāue ʻoku tau fai. Ko e ʻuhinga ia naʻa ke kamata ki ai hoʻo talateu, ʻa e fakamavaheʻi ʻa e sipi mo e kosi. He ko e ʻaho ko ia, ʻe haʻu leva e tokolahi, ʻeiki, naʻa ku fai lēsoni he ope. Ngata pē fai lēsoni, naʻa ku malanga, naʻa ku hēkesi noʻonoʻo pea kote mo e hā fua, hā fua. Pea pehē mai leva ʻe Sihova, mamaʻo meiate au, he ʻoku ʻikai ke u ʻilo au koe. Ē? Pea toki faifai hake kiʻi tokotaha ia ʻi tafaʻaki, ʻe sio, ko e sipi ē. ʻEiki, naʻa ta fetaulaki ʻi fē? He ko e taimi naʻa ku mate konā atu ai naʻa ke toʻo mai ho kiʻi kafu ʻo fakakafu ʻaki au. Taimi naʻa ku luelue atu ai ko homou Saione naʻa ke toʻo mai meʻakai ke u kai. ʻOku ou sio ki he ngaahi tuʻuaki kale fakaʻofoʻofa ʻa e kau tuʻa kiwi, ʻofa pē naʻa kale tengaʻi ko. Fakakani naʻe sipi e kai ia. Ē? Not just ʻa e ʻilo ʻo e folofola. Ko e maheni ange mo Sihova, ko e liliu ange ia ʻa e tōʻonga fakaʻaho. ʻO kau ai pē ʻa e mafola ʻa e nima kia nautolu ʻoku masiva. Mālō lahi ʻe Melino. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻE fekau, ʻa e fakakaukau, mālō. Kātaki pē muʻa tangataʻeiki faifekau. Ka ke talanoa mai ange ki ha toe lēsoni mavahe ʻoku tau ako mei he moʻui ʻa Siope. Pea ko e hā ha lēsoni mei he palōfita ko ʻĪsaia kiate kitautolu ki he ʻaho ni? Mālō ʻaupito ʻe Melino, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai ʻetau lea Tonga foki pehē ko e naʻa panga mālie. Ē? Hanga ʻe Toketā ʻo fakamāʻopoʻopo mai e talanoa ʻa Siope, pea ʻoku napangapanga mālie e meʻa kotoa. Ka ʻoku ʻi ai pē e kiʻi konga ai te u feinga ke u hanga fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻetau lēsoni he efiafi ni, ka te u tuku pē ia ki he fakamāʻopoʻopo. Ka te u lave ki he tohi ʻa ʻĪsaia. Ko e tohi ko ē ʻa ʻĪsaia kuo ʻosi mahino pē kia tautolu ʻo fakatatau ki he fehuʻi pea mo e lēsoni ko eni. Ko kinautolu ko ē ʻoku siʻi hifo ʻiate au. Ē? Pea ʻoku hanga he tohi ko ena ʻa ʻĪsaia ʻo toe huluʻi mai pē ʻa e fakakaukau tatau, pea mo e tōʻonga tatau, ʻa ē ko ē naʻe nofoʻia he moʻui ko ē ʻa Siope. Pea ko ia pē ia naʻe toe nofoʻia ʻi he moʻui ʻa Sīsū Kalaisi, mo e kau tangata ko ia ʻoku tau faʻa talanoa mo fakatātā ʻaki ʻenau moʻui. He ko e ʻuhinga, ko e ʻulungaanga ko ia ia, heʻikai toe lava liliu, ʻa ia ʻoku tau ui, ko e kalsā pē ia ʻo loto hēvani. Ē, pe ko e ʻulungaanga fakafonua pē ia ʻo loto hēvani. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ʻomai ai ko ē ki heni, naʻe fiemaʻu foki ia ke pehē ai pē mo tau kiʻi kolonia mo e māmani, ʻo hangē pē ko hēvani. Kae pango ne hanga he angahala ʻo vaetuʻua e fakakaukau ko ia, ʻo tau hē holo ai ʻi he moʻui ko eni. Ka ʻoku tau kei fiefia pē mo monūʻia, ʻoku kei tuʻu maʻu pē folofola e ʻOtua. ʻOku kei fakatolonga mai pē ʻa e kalsā ʻo hēvani ki heʻetau moʻui. Pea ʻoku hanga ʻe ʻĪsaia ʻo toe repeat pē meʻa tatau. Ē, talamai kia tautolu ʻo ko e fakatauʻatāinaʻi e pōpula. Ē, kapau te tau lave ki he hisitōlia pea mo e context ʻo e talanoa, ko e meʻa tatau pē ko ē naʻe ʻi ai e pōpula ʻi he kau ʻIsileli. Ē, ʻi ai e pōpula ʻe nofo e kakai. Fakatauʻatāinaʻi e pōpula. Talamai kia tautolu fakamaʻamaʻa, fakafuofua hono fakakavengaʻi e kau ngāue. Ē, talanoa pē ki ai ʻa Siope ʻoku lave ki ai, ka ʻoku ou hanga pē ʻo repeat atu, he ʻoku ʻikai ke toe kehe ʻa e, ko e kalsā ē. Ē, talamai kia tautolu, tukuange haʻisia. Talamai kia tautolu, motuki e ʻioke kotoa pē, ʻoua ʻe toho e kakai. ʻA ia ko hono toe ʻoua ʻe toho e kakai, ē? Ke maʻu ai hoʻo moʻui, kae ʻikai ke ke hanga ʻo totongi totonu kinautolu, ē? Talamai vahevahe hoʻo meʻakai mo e fiekaia, fakahū ki hoʻo fale ʻa e masiva ko ē ʻoku liʻaki. Ē? ʻoku ʻi ai e kakai tokolahi kuo liʻaki. Naʻe lave pē ki ai ʻa e fakakehekehe ʻo e masiva, ʻa e toketā ʻanenai, ka ko eni. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku fiemaʻu ke fakahū ki ho fale. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, ke tokangaʻi, fafanga, fakavalaʻi, tokoniʻi kinautolu. ʻOua ʻe fakatoitoi, pe sītuʻa mei ho kāinga. ʻA ia ʻoku nau fiemaʻu ko ē hoʻo tokoni. ʻOku ʻi ai hotau kāinga ofi. Ko e talanoa ko eni ki he kāinga ofi. Ko e immediate family. ʻOku ʻi ai e taimi lahi, tau ō mai ʻo hoko siasi ko e kāinga ofi. ʻOku tau fakamatamataʻivalea loi lahi, taimi lahi. Pea ʻoku ʻikai ke u talanoa atu kia moutolu kau fanongo, ʻoku ou tui ko e kakai ko ē ʻoku nau fanongo mai he efiafi ni, ʻoku ou tui ko e kakai ia ʻoku nau fakamatamataʻivalea loi, nau fakatoitoi, pea nau toe sītuʻa mei he kāinga fiemaʻu tokoni. Pea talamai leva kia tautolu ʻi he konga fakamuimui ko ē pe ko e veesi hono 8 ko ē tohi ʻa ʻAisea vahe 58. Talamai, kapau te tau fai kotoa e ngaahi ʻū meʻa ni kotoa, pea tau tauhi ki ai, ko e hā e meʻa ʻe hoko? Talamai ʻe hanga he ʻOtua ʻo maluʻi koe. Te ne hanga fakamoʻui ho ngaahi kafo. Tatau pē fisikolo, fakalaumālie, meʻa kotoa, ʻe hanga he ʻOtua fakamoʻui koe. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻe hoko kiate koe e fakamoʻui ʻo hangē ko e pongipongi. Ko e kau ia he foʻi phrase mahuʻinga, e konga ko ia, hangē ko e pongipongi. ʻO fēfē, ʻoku ou tui pē ko e mokomoko e pongipongi naʻe ʻeveʻeva mai ʻa Sihova he ngoue. ʻOku ʻi ai e meʻa fekauʻaki mo e pongipongi, ko e pongipongi ʻuluaki, pongipongi Sāpate, ʻoku ʻeveʻeva mai. ʻE hangē kiate koe e fakamoʻui ko e pongipongi. ʻA ia ʻoku ʻi ai hono faʻahinga lelei, pea mo e lea ko ē ʻa Selemaia, ʻoku foʻou pē ʻene meesi mo ʻene ʻaloʻofa ʻi he pongipongi kotoa. Pea ko ʻetau ʻā he pongipongi, kuo ʻosi invest pē he ʻOtua mo deposit he ʻOtua ki heʻetau ʻakauni ʻa e foʻi lelei ʻoku foʻou he pongipongi kotoa pē. Ko hono ʻuhinga, ko ʻetau fai ki he tuʻutuʻuni mo ʻetau ʻofa kiate kinautolu ʻoku siʻi hifo ʻiate kitautolu. Tau ʻofa ki he masiva mo kinautolu ʻoku ʻikai ke nau lava maluʻi kinautolu, pe lava tokoniʻi kinautolu. Pea ʻoku tau hanga ʻo feinga maʻu pē ʻetau moʻui ke tau fai pehē. ʻOku ou tui ʻe Melino ko e ngataʻanga ia ʻeku tānaki atu, tuku kehe kapau ʻoku ke loto ke u hoko atu ai pē ki he fakamāʻopoʻopo e lēsoni. ʻIo, kātaki hoko atu ai pē ki he fakamāʻopoʻopo pea ke toki fakaʻosi mai ai pē ʻetau ko e lēsoni. Mālō. Ko e fakamāʻopoʻopo e lēsoni ko eni te u toʻo pē mei he talanoa ko eni naʻe lave ki ai e Toketā Sunia ʻi he efiafi ni. Pea te u toʻo pē mei he vahe 29. Neongo ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe lau mai Sunia, ʻikai ke toe repeat, ko e moʻoni ʻaupito ʻaupito ʻene lau, ʻa e kakano e tohi mo e moʻui ʻa Siope, mo e anga ʻene veipā pea mo hono fakamoʻui ʻi he anga ʻene moʻui. ʻI he konga ʻuluaki ko ia e tohi vahe 29, ʻoku lave ki he meʻa mahuʻinga, ko e foʻi meʻa lalahi ʻe ua te u toʻo mai. ʻUluaki, ʻoku lea fakapālangi pehē. Ko e, when in darkness, when you are holding to God, God's hand is safer than broad daylight walking in your own strength and wisdom. ʻA ia naʻe poʻuli tuʻu ʻa Siope ʻi he taimi ko ē naʻa ne hanga ai ʻo ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko. Ka naʻe tala mai he folofola, naʻe kei piki pē ʻa Siope ki he nima ʻo Sihova. Neongo ʻene ʻaʻeva ʻi he mate, mo e fakapoʻuli tuʻu, tala mai heni, ʻoku mahuʻinga ange pē ia, pea kei safe ange pē, pea kei malu ange pē ʻa Sihova ia ʻi heʻete piki ki ai he fakapoʻuli, ʻi heʻete ʻeveʻeva ʻi he hoʻatā mālie, ʻaki hoto ivi pē ʻo kita, mo hoto mafai, mo hoto poto, mo hoto ʻilo pē ʻa kita. ʻA ia ko e meʻa ʻuluaki. Kae lava leva mei ai, ke tau lava, ke tau hanga fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau fiemaʻu e tokoni. Ko hono ua, ʻoku ʻi he veesi 14. Veesi 14 ʻoku tala mai kia tautolu, ne u ʻai e māʻoniʻoni, ko Siope ia, pea ne ʻufiʻufi ʻaki au ʻa e māʻoniʻoni. Naʻe tatau ʻeku fakamaau mo e pulupulu mo e pale. Ē? ʻA ia ko e talanoa ʻa Siope, ko e meʻa kotoa pē naʻa ne fai, ko e meʻa kotoa pē naʻa ne fakahoko ʻi heʻene moʻui, mo e māʻoniʻoni, mo e meʻa ko ē naʻe fatongia, mo e ʻulungaanga fakaʻotua naʻa ne fakahoko, naʻe ʻuhinga naʻa ne kofukofu ʻaki ia ʻa e māʻoniʻoni ʻo Sihova. Pea hanga he māʻoniʻoni ʻo Sihova ʻo kofukofu ʻene telefua, hūfanga he fakatapu, pea mo ʻene moʻui, kae hoʻata mai mei ai ʻa e ngaahi tokoni, mo e ngaahi koloa kotoa pē naʻa ne fai ki he masiva, lolotonga ʻene tuʻumālie. Pea ko e talateu, pea ko e fakamāʻopoʻopo pē ia ʻetau lēsoni ʻe kāinga fanongo ʻi he efiafi ni. Kapau ʻoku ke fononga ʻi he poʻuli, ʻoua naʻa ke tukuange nima ʻo Sihova. He ʻoku kei hao pē koe ia, pea ke kei malu ange pē koe ai. Kapau ʻoku ʻikai ke ke hanga ʻiloʻi ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, piki pē ki he nima ʻo Sihova. Pea ko hono ua, te ke hanga ʻo kole māʻoniʻoni ʻo Sihova. Te ke kole fēfē ia? Te ke kole ʻaki ia hoʻo tui. Ko e taimi pē ʻoku te tau tui ai, tala mai ʻoku fakateunga ʻaki kitautolu e māʻoniʻoni ʻo Sihova. Pea ko ia ko e meʻa pē ia ʻe ua, pea ko e konga lalahi pē ʻe ua ʻi he lēsoni ko eni, ʻe te ne lava tokoniʻi kitautolu, ke tau lava ʻiloʻi e mata ʻo e faingataʻa, pea tau maʻu foki pea mo e koloa meia Sihova, ke fai ʻaki hono fakatōlia. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, ʻoku fonu homau loto ʻi he fiefia ʻi he houa ko eni, koeʻuhi he kuo lea mai e folofola kiate kimautolu, ʻo akoʻi kimautolu, fakataha mo e kau fanongo ʻo e efiafi ko eni. Ko ʻemau lotu pē ke ke hanga ʻo fai tāpuekina e taha kotoa pē ʻa siʻi ongo tangata ni, pea mo hona ngaahi fatongia kiate koe. Pea pehē foki ki he kau fanongo kotoa pē. ʻEiki, ka mau ka fononga leva ʻi he moʻui ko eni, tuku pē muʻa ke ʻoua naʻa toʻo homau nima meiate koe. Pea tuku ke mau pulupulu ʻaki, pea mau kofu ʻaki ho māʻoniʻoni, kae lava ke mau sio, kae lava ke mau mamata, lava ke mau hanga ʻiloʻi ʻa e meʻa ko ia totonu ke mau fai. ʻO hangē ko ho folofola ʻoku tala mai kiate kitautolu, ka ʻilo ho nima ha lelei ke fai he moʻui ko eni, fai ʻaki ia ho lelei taha, fai ʻaki ia ho kotoa. Koeʻuhi ʻi faʻitoka he ʻikai toe ʻi ai ha filioʻi, ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ʻe fai ai. ʻI ngata pē ʻi he moʻui mo e lolotonga ʻemau moʻui, te mau lava fai ai ho finangalo. Tokoni mai ā pea ke kau ʻi he ongo tangata ni, kau foki ʻi he kau fanongo kotoa pē, pea mo e polokalama ko eni ʻoku mau hapai atu e meʻa kotoa pē, tataki ā ʻemau moʻui, ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Fakamālō lahi atu kāinga mou meʻa mai ki he polokalama ʻo e houa ni. Ko e lotu mo e fakaʻamu te mou maʻu ha uike lelei ʻi he uike foʻou ʻoku tau ʻamanaki fononga ai. ʻOfa lahi atu kia moutolu kotoa pē ʻi ʻOkalani, mahino pē kia mautolu ʻoku mou fehangahangai mo e fakatamaki fakanatula. Ko e lotu pē mo e fakaʻamu ʻe lelei ʻa e meʻa kotoa pē mo kimoutolu. Mou meʻa, mou toki meʻa mai he uike kahaʻu, taimi tatau pē ke hoko atu ai ʻa e ako folofola. Mālō.